Camdɛŋ Puɔk Camdɛŋ ɛ ji̱ kua̱r ner kɛ ciöt mi nhiam ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci ciöt a ci liŋ kä Nuer Global Network. Kɛ bi kɔn ben ruac kɛ ta̱a̱ ŋuani tin tuɔɔk wi̱i̱dan, ɛn ta̱a̱ kɛ thiec nhiam dɔ̱ŋ di thuk kɛ thiec kɛ jɛ ɣöö guic yɛ ŋu ci duer wi̱i̱dan nɔnɔ kä Nuɛrɛ, min diɛn guic i̱ wee jiɛk kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Thank you, Babur. Ɣöö ciɛ moc kɛ baŋ kɛ bä la ben gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ran dɔ̱ŋ lat kɔn ti̱ni ci dee kɛn three things. Kɛ nhiam ni lat kɔn ŋu mi ci duer kä Nuɛri. Dee tekɛ ti dueerä di nyɛl thin kɔ in riɛk in ci kɔn jek in walɛ. Te kɔn kɛ ti ŋuan ti guic kɔn kɛ ci rɔ̱diɛn gɛr rɛy tekɛ dan kɔn in la Nuɛri. Ti guic kɔ culturally, kɛn ŋuan te kɔn te lät kä kɔn ca rɔ ben gɛr kɛ pek kɛ thiak mɛ. So ciaŋ birɛ dan, ciaŋ yiɛn dan, morally kɛn lät in kɔ̱kiɛn ca rɔ̱diɛn gɛr. So mɛ ba ko, ŋu ci te di thin ɔ, kä ŋu mi jaŋ wan dial ci dee kɛn trɔ kä ca rɔ̱diɛn gɛr. Nɛ mɛ dee trace back kä ta̱yɛ dan dɔ̱ŋ tekɛ kɔn itin la cual Nuɛri. Ta̱yɛ tekɛ kɔn walɛ, ŋot kɛn jur kɛn kɛn ben rɛy dan. Ciandan ɛ gul. Kɛ kɔr kɛ mëë ci jur cikɛ ben rɛy dan. Ci ciandan bä cɛ ben ɛ gol. Kɛn tɛmɛ bä mɛ cɛ jɔɔc ji̱ ciaŋ, kɛ kɔr kɛ mëë ci jur ben rɛy dan ci ciaŋ wä kɛ mi rɛp jiɛɛdɛ ni rɔ. Mi nyuɔn ɔ bä ci ciaŋ tekɛ gɛr dan kɛ rɔɔdɛ cɛ wä kɛ mi rɛp ɛn rɔ. So mi nyuɔn ɔ ɛn ni mi, ɛn walɛ mi te ciandan kɛ diw. So cɛ rɔ pay tuɔk ɛ ta. Mi ci rɔɔdɛ tuɔk ni kɛ gua̱th ɛ ci wä. Kulɛ wä ni jɛn kɛ mi jɔn ni jɛn ɛn ɣöö tëë kɛ mi ci rɔ gɛr. Ko la ben ŋa̱c ri cɛ kɛn ci. Yeah. Min ci kulɛ duer, ɛn ɣöö ŋu ci duer thin ɔ. Min ci duer jɛn ɛn. Dee lat kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Kä go̱rɛ jɛ dee ɣɔn bä mi la pɔk ba ɣɔn ba lat kɛ kui̱ kɔ go̱r kɔn kɔn Nuɛri dee kɔn gɔw. Bi ci kɔn riɛk duɔrä bi nyuɔth kä ci kɔn bi jakä bɛ jɔɔc. Mɛni solutions in guic kɔn a bɔy dee kɔn gɔc gɔyɛ cɛ bä mal pen guadɛ kɔ right treatment, bɛ dhil wä kɛl kɛ right diagnosis. Riɛk dan cuŋ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kɔn Nuɛri. Tɔ kɔn kɛ internal problem kɛnɛ external things, factors. Mi lat a jɛ ko ɛŋu la internal problem ɔ kä kɔn ni tin kɔn ti la Nuɛri. Structural order kä kɔn ni ti la Nuɛri. Ɛn mi ɛ jɛn moc kɔn kɛ problem. Mi ji̱n gui̱cɛ ciɛŋ kä dan ni wänä kɔn ni tin kɔn ti la Nuɛri. Mi di̱n jɛn lɔŋ la problem kä kɔn. Thilɛ kɔn guir mi ce̱tkɛ guir kun. Long before even kɛn tur kɛn ni bi. Cieŋ ramɛ kɛ ciadɛ, thilɛ kɔn kuäär kɛl, thilɛ kɔn kumɛ, thilɛ kɔn ruec, thilɛ kɔn armed force. You know. Kɛn ti diaal ci dee kɛn tin nyuɔth mi cɔal formal organize. Kä kɔn itin kɔn ti la Nuɛr, thilɛ kɛ even before ŋot kɛn British kɛn ni ben kä kɔn. Mi tekɛ kɔn ni, ruac kɔn radan kɛ ciaŋ mi cieŋ ramɔ dhɔrɛ, cieŋ ramɔ dhɔrɛ. We only respond to the threat mi bek kɛ ko̱r. Like mi canɛ tekɛ external threat mi bek kɛ ko̱r and then banɛ respond to that threat. Kɛ kɔr kɛ mi canɛ deal kɛ jɛ, dee ram bi ram bol wi̱i̱ dhɔrɛ. And that structure itself, ɛn ɣöö thilɛ kɔn formal structure, ɛ jɛn ɛ moc kɔn kɛ problem. Mëë jak turkä bɛ ben rɛydan, bɛ kɔn, bɛ ciandan, bɛ ben gɛr, mëë ca bä lat British, kɛ jɛn bä mɛn mi ce̱tkɛ walɛ ji̱ ŋot mi duec kɔn, ɛn ɣöö thilɛ kɔn formal structure. Seen from the beginning. Gua, thank you, ci lɔc tɛth. So, ci structural problem, ci mention kɛnɛ system, kɛ thilɛ kɔn guir, kä la kɔn Nuɛr puɔ̱ny kɔn. So, mi guic kɔn a ce̱tkɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ ca border ca kɛ ben kɛrɛ ni kɛ kɔr kä mi ci colonization ni ci kɛn ben thok, and then ci nak ku ca kɔ ba dor ti ŋuan ti go̱o̱l ba kɛ mat kɛ dor kɛ dor mɛn amɛn. So, ca ku lɛl tɔtɔ kɛn international borders dɔ̱ŋ ben a cieŋ kɛ kɛ. So, kä kɔn ɛn täämɛ mi ci kɔn ku ben ji̱ ciɛŋ ɣöö ci na cop rɛɛk, nɛmɛ kɛ modernization, bɔn jɛn kɛ wä, ni jɛn kɛ wä. So, ɛ mi ci bi pak bi ŋuaŋ bi cop ni dee wi̱ni ti̱ti̱. So, mi ŋuɔ̱t ku kɔn tekɛ structure problem kä thilɛ kɔn system mi gua la kɔn. Ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ guic i̱ dee kɔn kɛ, dee kɔn ɛlɔ̱ŋ mi ku kɔn tweak di nyɔkɛ dee kɔn ben kä system kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn tekɛ both kɛl mi guic kɔn jɛ. Kiɛ dee kɔn tekɛ both kɛl mi dee kɔn la ram mi bi kɔn both kɛ gua̱dɛ la thuɔ̱k kä bɛ ri kɔn bɛ kɛ tuk. Dee kɔn nuŋ rɛc di. Kɛ ɣöö te both te kɛn thi̱n duŋni ɣöö Lɛr i̱ ci tëëkɛ problem ti kɔ̱kiɛn ti tɛr i̱ ji̱ kui̱c mi yɔ bi kɔn kulo wä nhiam kɔ tëëkɛ thiec mi dɔ̱ŋ di ji̱ thiec kɛ jɛ yɔ. Mini luɔ̱c amɛ thɔl. Mi go̱r kɔn ɔ dee kɔr dan moc kɛ bo̱o̱th di. Kɛ kɔr kä mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ɣöö thilɛ kɔn bo̱o̱th kɛl kɔn Nuɛɛr mi jiɛɛn kɔn diaal ɛ tuɔk ni kui̱ cieŋ, ɛ bä kä Gawär, ɛ bä kä Lɔw, kä bä kä Jikäny. Mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ kɔn kuäär kɛl. And then tëëkɛ mi dee kɔn ɛ lat, mi dee kɔn jakä banɛ tekɛ kuäär kɛl. Tëëkɛ four group ti dee nyuur kɛ ɣöö bi Nuɛɛr bɛ cieŋ adi. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ɛn do̱r mi jälɛ. Mi ɛ tam ɛ walɛ mi ŋuɔth kɛ nath ni tekɛ kumɛ ni ti ni tëë la mal nyuur lo̱ŋ kɛ bi̱i̱. Ɛn bikɛ ta̱a̱ guirɛ mi dee jal kɛ do̱r ba rialikä. So ɛn walɛ mi go̱o̱r do̱r wä dɛr cuɔ̱ŋ dee kɔn tekɛ guir. Ce̱tkɛ min ca ɣɔ̱a̱n nɛy ti ŋuan kɛn ce̱tkɛ ca ɣɔ̱a̱n te kɔn kɛ association ni ti ŋuan ti ca form within Nuer community. But kɛn these associations la ka tuɔk kɛ la kɛ ti dee Nuer yɛn, but because kä ɣöö thilɛ kɛ force kä thilɛ kɛ ground kä cultural standard thɔŋ mi la kɛn a wɛn a la humanitarian organization instead of wä dee kɛ wia institution ti dee culture ti dee jɛ gaŋ. Min dee tuɔk jɛ nɛn min nhiam mi cɛ jɔɔc i̱ go̱r kɔn ɔ banɛ loc gɔɔy dee dit. Ti la dit Nuäärä tin ŋut wuɔthkiɛn kɛ mi kɔlkɛ dee kɛ nyuur kä dee kɛ car kɛ kui̱ Nuäärä. Lak ti nɛ bi mi dɔ̱ŋ ci kɔn thil dit ŋuan kɛ ɣöö canɛ te rɛy ko̱ri kä ci na te rɛy riŋni ti ŋuan plus ɛn ci ɛn jiɛk tha̱a̱ŋ gua̱n la wuɔth na bi yɛrɛ. Derɛ tekɛ dit dee nyuur lak maybe from age 70s kiɛ age 65 mi tekɛ thin. So dee kɛ nyuur dee kɛ bin gua̱a̱th kɛl dee kɛ rɔ̱diɛn thiec do̱r bɛ wee ja̱l idi. Ɛn ɛmɔ dee kɛn ɛ tuɔk ni kä dit in te kui̱ Kɛny cäŋ guamɛ kä Jikäny wä kä dit Lɔkä wä kä dit Fangak wä ni kä dit Bentiu. Dee group ɛmɔ dee nyuur. Group in rɛw dee min dee nyuur dee intellectual group. Ni kɔn ti la gan wärä tin ci gua̱r. Ɛn täämɛ tɔ kɔn kɛ gua̱a̱r, but they are not contributing anything to the community. What I mean by that, they are not carrying out researches to see clearly min la problem kä Nuer community. Instead, mi ci gan nɛn cɛ gua̱r la bɛ ben liɔmɛ rɔ kä politics. Ala the first thing in car ni ti ci gua̱rɛ kä Nuer community. Car anɛ mi ci gua̱rɛ cɛ cop kä higher level. Bɛ ben gonu kumɛ kiɛ bɛ wä rɔ cuŋ kɛ kɔm. Thilɛ ram mi tekä higher education mi ci high level cop mi lat wä bä rɔ dedicate kɛ bä mi la problem kä Nuɛri ba identify titi kä bä ben nhial kɛ solution mi ci ma wä wa gonu kɔm. Ɛn nɛ intellectual group kä Nuɛri dee kɛ nyuur. Dee tekɛ some researches ti dee kɛn kɛ lat kɛ ɣöö tɛ kɔn kɛ gua̱r di̱t, tɛ kɔn kɛ professors, tɛ kɔn kɛ PhD, tɛ kɔn kɛ masters, tɛ kɔn bä kɛ degrees. Mɛn ni ti kɔ̱kiɛn tin te different area of expert kɛ duel gɔrä. Ɛn ni kɛn gaat tɔ dee kɛ nyuur. Okay. Mi ci kɛ nyuur kɛ dee kɛ riɛŋ Nuɛri dee kɛn identified, dee kɛ proposal lat, dee kɛn areas of problem dee identified, dee kɛn interventions mechanisms. So dee kɛn kɛ lay out. And then group of the audience, a group of duel Kuɔth. Ɛn ni tin kɔn tin la both duel Kuɔth rɛy Nuäärä kɛɛliw dee kɛ nyuur. Okay. Then dee kɛ nyuur cikɛ dee guini denomination tin yɛn kɛn kɛ dee kɛ Nuäär guic as a nations, as a nation ŋuan, as a community mi di̱i̱t mi go̱o̱r dee serve. Kä ta̱a̱ jɛl kɛ jɛ ɛn tämɛ. Ɛn ni kɛn buni ti dee kɛ nyuur buɔ̱n duel Kuɔth go̱o̱r kɛ nyuur. Then buɔ̱n ŋuandiɛn kɛ ɣöö tekɛ kɛ social influence kä community dan mi te kɔn kɛ naath ti tek tekiɛn kɛ kuak ni tɔ dee kɛ dhil consider. So another group kɔn te ŋäc kɔn ɛn community dan kua influence bä kɛ kuak. Yeah. Ɛnɔ. So mi tëëkɛ ni ti ca identified kä community ti ŋa̱c kɛ ni ti kɛ ni ti ti tetkiɛn kɛ kuak. So dee kä mat group ni da̱ŋ ŋuan, dee kä mat group ni da̱ŋ diɔ̱k ti, then dee kä group ni da̱ŋ ŋuan. Kɛn group ni da̱ŋ ŋuan ti dee kɛ bin gua̱th kɛl, dee kɛ tekɛ discussions, dee kɛ tekɛ debate. At least dee tɛmɛ dee kɛn luɔ̱ŋ kɛ lɛni. Mi cikɛ their personal interest put aside. And cikɛn nhɔk ni jɛn ɣöö bikɛ ben tekɛ car kɛl kä ba dueer ba kɛn di. Kä ta̱a̱ wä kɛ jɛ kɛ da̱k ɛn tämɛ. I believe dee tekɛ solution. Mi positive mi dee do̱r luɔc gɔɔyä. Gɔaa Gatbuk, ci duŋ economy kä ci mention kä economy, culture kɛ politic kɛ religion, ŋuan ti kɛn tin dɔŋ ku discussion kiɛ ŋuci duɛrɔ ku focus tin alɔŋ. So ko ci duŋ economy kä ci mention gɔaa mɛn go̱rɔ bɛ thiec kɛ thiec kɛl kɛ duŋ economy kä ko mi jɛn Gambɛl cin kɔn tin tam ce̱tkɛ ta̱a̱ ci lar. Riw nɛn ri ŋuan thilɛ kɛ business, I mean, thilɛ kɔn business kua ŋa̱c ku survive kuanɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ nyɔk bɔ kä Gambɛlɛ cuc kɔn ni ciaŋ thin ɛ nyɔk. Almost tëëkɛ ram ci ni ruac ciaŋ yɛ cɛ jɔk two little island and dan la kua kɛ yut quarantine kä Gambɛlɛ ɛ nyɔk bɔ. Jɛrkan yan dan min tekɛ 25 to 20 liters kua kɛ jɛ yut jɛn diɔk bir and dan. So mi gui̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ, nyoth jɛ wä cuc kɔn ni nyɔk kä kuak bɔ kɛ nyin kɔn ti te kɔn ti te wi̱i̱ dan gua̱mɔni. So min pen kɔn kɔ dee kɔn bɔ mi economically kä ji̱ Gambɛl amɛn ji̱ South Sudan di̱i̱rɛ min la̱rä bɛ ɛŋu ci duer kä economy kɔn mɛ ci kɔn rɔ dan luäŋ kɛ jɛ mɔni. Mi ba mi luɔcɛ kɛ kui̱ Gambɛl cɛ. Min ci duer jɛnɛ. Raan cɛ duɔr ŋäcɛ baŋ la duɔr ŋäcɛ kɔ ja nyɔk. Ɛ jɛn nhiam, this is the rule. Yi ŋäcɛ duɔr kɔ either ci observe kä radɔdiɛn kiɛ ci radɔdiɛn mɔ ji̱ kam instruction kɛ duɔp in bi lat kɛ jɛ. Ta̱a̱n tekɛ Nuɛr guamɛ rol pun. Ala ni ti ŋuan kɛn bɛ lack experience. Kä ta̱a̱n diɛn ran duɔr lat kɛ jɛ mi ji̱n trader. Okay. That lack of experience. Jaga ram mi cäŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cäŋ tëëkɛ resources, tëëkɛ capital, mi dee tëëkɛ good business, mi dee rɛ tuɔk kɛ jɛ. Bi lack of experience ɔ duac piny. Ɔ like zero. And that lack of experience, including budgeting, ta̱a̱ dee ran manage kɛ jɛ, including assessing the area in the road, appropriate area for the business, including what type of business dee rɔɔdɛ lut kɛ ram ɔ. So kɛ di dial ci dee kɛn ti ku kɔ contribute kä min jak ni tin kɔn tin go̱rɛ dee lɛt. Binyɛ kɛ piny fɛn kɛ wä dee kɛ dee lat tin lɛt kɛnɛ kɛ ta̱a̱ business kɛ dee rɛ wä wä nhiam. And then number two, institution ni tin tekɛ Gambɛlɛ, they are not cooperative. Okay, they are not empowering community. Wanɛ lar ta example, institution duŋ min tini jɛn kä Gambɛlɛ gua. Wanɛ lar example ce̱tkɛ college ki university. So thilɛ training ni ti kuɛ provide ti kämɛ local trader. Ŋuamɔ deni din kɔn tin kula tin tekɛ nhök kɔ dee ran a trader dee rɛ wä tekɛ skill mi dee rɛ wä lɛn kä jɛn training ɛmɔ. So cɛ ruac kɛ tha̱a̱ŋ nɛni ti ŋuan la nɛni ti ŋuan kɛnɛ man a nyɛl, of course cieŋ ni in institution ɛmɔ. Tëëkɛ policy mi lat jɛ nɔ derɛ tekɛ training ti dee la kämɛ ni tin kɔn tin cieŋ kɛ that area. Wä derɛ kɛ empower kɛ duɔɔp in dan dɔŋ derɛ ran business lat kɛ jɛ. But it's not happening. The logic behind ŋäcɛ jɛn institutions kɛnɛ ni tin kɔn tin lɛt kɛ jɛn that area. But ɛn nɛ, and this gap, thil institution mi kucɛ thiɛŋ mi dee technical skill training mi dee jɛ kam ni tin kɔn tin go̱o̱l lɔ jin wä dee kɛ lɛt ala ta̱a̱ jiɛl. Mi another gap. Wä dee cäŋ cä kɔn kɛ Gambɛlɛ te thilɛ guami kua train mi la training center, business training center thilɛ jɛ kä Gambɛlɛ gua. Ɛ jɛn ɔ kɛn ɣöö mi ji̱n i̱ yur in rɔɔdu rɛy business pa mi thil i̱ skill thi̱n kä thilɛ gua̱n biɛl kɔn lɛn thi̱n. Ni mi ɛ suicide. Everything that you have bikɛ wä riaw. And ci problem in ɣöö go̱r yɛ di business la. But you jam in without the skill. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö kɔn Nuääri ciaŋ rɛɛk lätdɛ ci mam ni kɔn lätdɛ ci yur kɔn rɔ ji̱ thɔrbiɛl mi wur kɛ wuɔrɔ ni wen, and then ci kɔn rɔ ku ben wee wä kɛɛl kɛ jɛ nɔnɔ. So culture guic yɛ ŋu ci duer kä kɔn ni, 'cause ɛ tɛ tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk wi̱i̱dan. Tëëkɛ lät cieŋ ti lät ci kɔn kɛ jakä wä kɛn jɔk ci kɔn cieŋ ti ji̱ di̱t ni kɔ̱kiɛn ci kɔn kɛ nyɔk nööŋ rɛy ci guamɛnɛ. So ŋu ci duer culturally? Culturally cɛ te mi ci rɔɔdɛ diw. Min ci rɔɔdɛ gɛr jɛ nɛn. Kɛ kɔr kä mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö i̱ canɛ tekɛ ci jɔr cɛ ben rɛy Nuäärä. So cɛ core center, cɛ center duŋ Nuäärä. Cɛ ben scattered. Kɛnɛ dama. So kä wä ca community engage, kä wä cɛ tɛri ko kɛ pɛm mi bä. Cɛ tekɛ shifted mi ci tuɔɔk. Ɛnɔ ci cultural structure in yieen nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kɛ jɛn wanɛ cɛ tekɛ shift. Min ci rɔ gɛɛr thi̱n jɛ nɛnɛ ɛ wa the way we do things. Other Nuer ŋotdɛ kɛn this cultural shift kɛn ni tuɔɔk. It's no longer working now. And ɛ wä nɛmɛ mi no̱o̱ŋ jɛ ɛ external influence. External influence in dukɔn min te ko can jiɛn rɛy Nuɛrä. Kɛn external influence in bi ko ci external force cɛ penetrate into Nuer heart, you know, heart system. Ni mi ca kɔn jakä nɛmɛ, we are struggling to survive. We are not defending any culture. Cɛn nɛ ni Nuɛrä ta, whether Nuɛrä ti kä Ethiopia, ti kä Kenyans, ti kä Uganda, ti ti abroad. Ɛn ran kɛɛliw struggling to survive. Thilɛ ram mi kudɛ lar I'm struggling to defend my culture. Kɔn culture already we lose. Tani lose kɔ kä ground thɔŋ mi ci kɔn lɛ ŋot kis kä kɔn strong thing. Cäŋ ni a kɔn tɛ wi thilɛ kɔn solid experience about how the culture work before ŋot ɛ kɛn kɔn kɛ dynasty. Min dee kɔn kulɛ transfer into next generation. So we lack that experience. Kä mi thilɛ kɔn that experience, kum bi tuɔɔk ɔ zuru, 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 we will forget it. Cɛ dee wanɛ lar ada, ta dɔŋ ta kɛ mi tɔt mi ŋa̱cɛ about the culture. But ada min ŋa̱cɛ, ci gaat kä jɛ ŋa̱c. Mi cɛ ni bi kam gaat kɛ, ba gaat kä nyiec kɛ jɛ. It means slowly culture is disappearing. It's dying slowly. Ci nɛn dämɛ. And then at the end of the day, ŋu bi tuɔɔk bi te kɔn, bi te ni kɔn mi cuali kɛ. Ci value culture jɛ te di. Ci wä cɛ thil. Why? Ko we lack that experience. Thilɛ jɛ kä kɔn. Ɛn nɛ, min ci dueer ɛ wä. Ni di ŋuan kɛn dämɛ culture kɔn dɔŋ yɛ duny. Culture is not a dancing. Culture is a norm, is a rule, is a system mi ca set in place. Mi ba dhil remember kä ba luɔk. Mi ŋu tëëkɛ value. Kɛn those rules, kɛn those norm, mi ci kɛ the value ci kɛn lose. And then it's easy to forget. Kɛ da kɔn a lar da kan kɔn ga. Ɛn jɛ ŋuada. So by this time and time, so ci ram mi kan gar cɛ dual kɔ cɔl ram mi ca gar ma. And then ram mi ca gar cɛ bi react negatively, ŋu cɔl ɛ ma ɔ ji̱ ram mi kan gar. Why? Ko ɛn gir itself, the value cɛ leli. Cɛ lose. Mi nyɔn the things tin jakɛ culture, kä tin kua culture keep alive, they lose their value. Ɛn tämɛ, ku ka̱c ni kɔn wä raan cam wëë cuëëc wëë nhiam wëë jɔk, just finding your own mean to know what you want to know. By your own ways, by your own understanding. So thilɛ ca bi jiök ram mi di̱i̱t di lɛl la lɛl jɛn ɛ bi jiök wa ma cia dɔk. No, my unity one cia traumatized, something like that, something like that. I have to find my own way to know things. And finding your own way to know things, you will be influenced by your fear. Ala ni ti lɛ riniku. Maybe tin wi̱i̱ jek ti bä kä different culture. Ti bä kä different nations. So different culture, they will influence you. Mi wa kɛn ni diaal ti la mɛniku ti bä kä different culture. Mi wa kɛn ji̱ wi̱i̱ influence kä ji̱ thil grow kä your culture. What do you expect? So jɛn tuɔk ɛnɔ mi ɛn i̱ wä ci value cɛ work mi thil. Cikɛ Grace Victory Nations, mi luak Kuɔth mi ti thin ɛ ji̱n pastor thin kä ji̱n psychologist wa nyɔk ti ku counseling ku jɛ thop kä different organizations and NGOs. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ tëëkɛ riet ti ŋuan ti ci ben tuɔk ni kä kɔr social media kä tëëkɛ ruany ti ŋuan ti ca ben kap nhial, but cɛn bi wä ruany ti ce̱tkɛ ruany ti ti. Duŋ bɛ ci thiec kɛ thiec mi göl. Ɛn te luek kuni kɔn kä ŋa̱t kä Gambɛla ŋuan kɛ almost. Mi ci kɛn kuɔr cop ci dɔŋ di lar kui̱ kɛn, mi ci kɛn, mi kɛn kɛn kuɔr bɛ. So, Ɛn tha luek kun ti ŋuan ku kɛn te thin pa̱ny ce̱tkɛ nɔnɔ. Ɛ value in di̱t in ku kɛn ɛ contribute kä community kiɛ kä society dan. What is their values currently? 'Cause ɛn tha liw kɔn i̱ ciaŋ gua̱n ti ŋuan ti go̱o̱l. Mi ci raan dee näk näk raan. Ɛ nyɔk bɔ, it seems so easy ɔ dee raan luak Kuɔth dee raan yiath piny mi dɔ̱ŋ ci tekɛ principle mi ci lo̱k kä advantage dee ku ka̱a̱c raar di rɔ rɔ muc kɛ ciötdä mi dɔ̱diɛn, and then dee principle kɔ̱kiɛn dee kɛ wä no̱o̱ŋ no̱o̱ŋ kui̱c mi, and then dee mänh kä dee ku cio̱o̱l bi nɛy ku ben te luaak mɔ ni nyɔk. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ɛ ta̱a̱ ci di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, then duel gɔ̱r dɔ̱ŋ dee ku yath piny, nɛy ti cuk wäl kiɛ ti dɔ̱r kä kiɛn mat kɛ dee duel gɔ̱r yath piny, administration dee mi na mɛn ti ŋuan ti dɔ̱ŋ tekɛn thin financially kui̱c mi. But ɛ ɣöö ci luek kun kɔn ci kɛn ŋuan kä Gambɛlɛ kiɛ rɛy Nuɛrɛ mi te kɔn thin, what are the values? Kɛ ci kɔn dee ku lo̱k ni kɛ ci duel kun ci kɛn te thin, but value ku kɛn contribute kä society dan, what is it? Yeah, thank you for the questions. Yes, cɛ tekɛ ti ŋuan, ti ca rɔ̱diɛn jiec kɛ ti kua duel Kuɔth, kua kɛ questions kɛ kɛ. Mi dee loc thin jɛnɛ. Duel Kuɔth tëëkɛ mi di̱i̱t mi cɛ contribute kä community dan. Mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi thilɛ institution, thilɛ institutions, mi bi rɔɔdɛ, mi ci rɔɔdɛ jiɛc rɛy Nuäärä, mi bi cop kä level in ci duel Kuɔth cop. Ɛnɔ, mi lat kɔn thuɔ̱k, mi ni tuɔk jɛ jɔk määth ɛŋot kanɛ ben kä walɛ kä. Rɛy Nuäärä ni wal, ci duel Kuɔth cɛ kɔn nöŋ ti ŋuan. Like the first duel wal nɛn kɔn kɛ missionary ti ci ben rɛy Nuäärä. Thuŋ Nuäärä mɛ gɔ̱r kɔn mɛ today kɛ missionaries. Ɛnɔ, building ɔ bɛ tekɛ building mi ba lat, so, kɛ missionaries in lät kä tɔ. Ɛn ɣöö banɛ tekɛ scholar ba naath ŋi̱i̱c ɛ duel gɔ̱rä. I mean, ɛ duel Kuɔth. So, ɛn ɣöö bi naath gɔ̱a̱r tok ɛn ɣöö bok kɛɛl, bok rɛw, bok diɔ̱k, bok ŋuan, ɛ duel Kuɔth. So dee lar ɛ duel Kuɔth, cɛ tekɛ te mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱n kun Nuäär survive kɛ jɛ today. Ŋäk kɛ gua̱a̱th ɛ tuk ɛ ben rɛy Nuäär kɛ jɛ. Okay, mi ba kä ɣöö ɛn walɛ, ɛŋu mi ku ŋot ku Nuäär, ku duel Kuɔth ɛ contribute kä community. Yeah, the primary thing in luäŋ kɛ lɛni is keeping hope alive. Mi ci kɔn bi, mi ca bi far mi. What is that hope? Ala kɔn Nuäär, ci kɔn thil hope kä kumɛ. Kɔn no government is fighting for Nuer or protecting Nuer. Ɛ obvious nɔmɔ. Duel gɔ̱rä bä is not helping us along. Ɛ ta wec ji̱ luäk ci ka̱a̱c raar kä Ethiopia, ci ka̱a̱c raar kä gua̱th in ti thi̱n. As long as you are here, mi ti gua̱th in ti thi̱n, ɔ thil mi di̱t mi luäk ɛna wa. Kɔn tämɛ document ni ka dueli. So kɛ warɛgak ni ka dueli. Thilɛ gua̱c jɛ kɛ lät thi̱n because of wec ci raan gɔaa. Bɛ ban tɔw ni kɛ mi ci gu find another mean of surviving. So cɛ bä ma luɔ̱ŋ a luɔ̱k. Of course, I'm not saying that i̱ cɛ na i̱ thilɛ ni ti lua̱k kɛ duel gɔ̱rä. Yes, it's there. But ni di ŋuan kɛn a ta min ci wä ruac kɛ ram mi ci gɔ̱a̱r mi thil lat, la ruac la ram mi thil hope. Cɛ ŋɛth ɛn gɔ i̱ tik mi ci gɔ̱a̱r jɛ lät kä jɛ cɛ dɔ̱ŋ gɔ̱rä bä luɔ̱ŋ kɛ mi cuŋɛ kɛ ɣöö thilɛ lät ti ba ben jek ɛ tɛ. Mëë luäk na ni kɛ NGOs ni, but after all, ɛn tämɛ NGOs ni cakɛ, mëë ca ri̱wdiɛn ŋuan kɛn cakɛ gak ɛn tämɛ, ci nɛy ti ŋuan kɛn ci ka jobless. You know. Jɛn ku kɔl nɛy ti ŋuan kɛn, cum kɛn ath kɔ, dee naath lät, kɛ lät tin kɔn lat kɛ. Ɛn nɛ, duel Kuɔth, jakɛ hope dan kä bä ŋuɔ tɛk. Ɛnɔ. Ɛ jɛ jakɛ hope kä banɛ ŋuɔ tɛkä i̱ kɛ kɔn ɛ ti we believe in ɣöö hope in pal kɔn ɛ. Bɛ kɔn moc kɛ strength spiritually. Mi bi ban, mi bi kɔn jakä banɛ tekɛ vision. Ɣöö ŋuɔ lat kɛ kui̱ do̱ra kiɛ kɛ kui̱ ciɛŋäda. Cɛn tämɛ, nɛy ti ŋuan kɛn an example, nɛy ti ŋuan kɛn kä ta̱a̱ jiɛɛr tä nɛy ti kuak kɛ kuak wi̱c car tä kɛ ji̱ duel Kuɔth. The pastor, the prophet, and apostle, la pal kɛ kɛ ni ciɛŋ. So bikɛ dhil prosper kä their business. Wäkɛ luaak Kuɔth, kɛ ta̱a̱ min ca rɛl kä bikɛ business kɛl ben ran bä. Ni yɛn ɔ jɛ kɛn encouragement nikä duel Kuɔth. Kɛ pal na kɛ kɛ. Mi ci ben yu la de la in certificate, business license, ana bɛ ben pal kɛ, so ben a pal kɛ, bɛ lo diɛn raar, So bɛ tekɛ nɛy ti bul luny jɔk kɛ testimony in ɣöö mëë ci na pal kɛ jɛ cäŋɛ, so it work. So kä ti ci dee kɛn trɔ tekɛ thi̱n lɛ duel Kuɔth kɛ ti dee ɛ nyɔk bɔk. Duel gɔ̱rä ti ŋuan kɛn ɛ tämɛ tin gɔ̱a̱r kɛn kä preschool, ŋuan kä primary. Ɛ duel Kuɔth kua kɔ pit thi̱n. Ɛ ŋuɔ̱t ɔ kɛn yɛrɛ Gambɛla ŋuamɛ. Dak stand alone school ti kua fund individual ci ma luɔk. Ni rɛy Gambɛla guam. Ɛnɔ. So tekɛ thi̱n. So mi nyɔk ŋot ɛn duel Kuɔth ku contribute kɛ development duŋ Nuäärä. Leave alone the peace. Ɛ ci duel Kuɔth ɛ ben nyɔk kɛ jiɛn nhial bä rɛy Nuäärä. Kɛn unity min cɛ nyɔk kɛ jiɛn nhial rɛy Nuäärä. Ɛn duel Kuɔth lɛdɛ ŋi̱i̱cä na ci ɣöö cɛ na ŋi̱i̱c duundɛ ɣöö mi gua̱a̱ mi lat kɛ gua̱a̱ mi kua gua̱n ignore tini ciaŋ ca ɛ malɛ nɛn kɛ la malɛ wa guini the negative side and then ba the positive contribution. So ba skip ca bi go̱rɛ ba nya. But to me ɛn duel Kuɔth lɛdɛ. Yeah, ci positive side of the church ci mention gua̱a̱ mɔni kɛ luek kuni. Of course, te positive side ithin, but thilɛ negative side mi guici kä luek kun tin kɔn tɔŋ te kɔn tin te kä Gambɛla. Well, the negative side jɛnɛ min ŋa̱cɛ ɣöö nɛ kä Bible. Cɛ lat ɛ Josh ɛn ɣöö di wi̱i̱ dhin rɛy thuk kɛ dee ka jɔc rɛy. Ɛn ci Bible nath wuɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö niɛkɛ rɔ̱dun kɛ jiök nyɛ pic. Kɛ ɣöö mi wa bä jiɛɛn puɔl kulɛ ruacɛ kɛ ɣöö mi wa bä jiɛɛn bi jiök nyɛ pic rɔ̱diɛn lɔ jiɛc rɛydun. So jiök nyɛ pic cɛ rɔ bi jiɛc rap bɛ rɔ jiɛɛn ni biɛ dhin rɛy luaak Kuɔth. What I'm saying ɛ wänɛ. Ci ɣöö duel Kuɔth diaal, i̱ bɛ thil duel Kuɔth mi dee negative bɛ raar. Bɛ dhil teni kɛ duel Kuɔth mi bɛ negative bi raar rɛydɛ mi dee community ya. Ce̱tkɛ ɣöö cɛ tekɛ duel Kuɔth ti dɔŋ la ko̱ria tuɔɔk rɛydiɛn, bikɛ na wä dan kɛ community ni. Like nikɛ ethnic city line, nikɛ ethnic line, ala nikɛ ta̱a̱, nikɛ clan line ni kɔn. So kɛn duel Kuɔth tɔ̱ ka thi̱n. Rɛwdɛ, duel Kuɔth pɔ mi dɔ̱ŋ ca yias piny ram mi dɔ̱ŋ thil experience, dɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk rɛy lɔcdɛ because of emotion, kɛ mɛ cɛ lo̱k ɔ kiɛ mi ci mɔ dɛ bit ɔ kɔ dɔ̱ŋ dee tekɛ duel Kuɔth mi dee yias piny kiɛ ministry kiɛ whatever thing program dee lat ɔ kɛ kui̱ ciötdɛ luaak Kuɔth. Mi ca bä lat ram mi thil experience mi gua, dee duel Kuɔth derɛ community derɛ serve kɛ jɛ. So ni mi derɛ negative effect mi derɛ wä lat kä community da. Ɛn nɛ negative dee lɔŋ min lɛ dee tɛ. Cɛ yɛr ni community. Honestly speaking. Negativity min tuɔɔk ɛn tɛmɛ because of wee ci duel Kuɔth ci kɛ tekɛ ta̱a̱ mɔ. Cɛ yɛr ni community, yɛr ni luaak Kuɔth. Why? Kɔ kulɛ cɛ ni kɛn rɛy thukɛ min kukɛ lɛ te rɛydɛ. Kukɛ lɛ nuŋ ni ciaŋ mi gua̱c bɔ kɛ thuɔk in te rɛydɛ. So ci kɛn naŋ ni jɛ kä community. Nuŋ kɛn ni ciaŋ mi gua̱c rɛy luaak Kuɔth, jɛn nuŋ kɛ rɛy luaak Kuɔth, jɛn tekɛ li̱eŋ Baibol mi gua̱c ɔ, jɛn tekɛ ta̱a̱ ciaŋ mi gua̱c ɔ, jɛn tekɛ whatever thing mi gua̱c ɔ within the church, ciɛ community. Mi nyuɔn nɔn ta̱a̱ negativity dɛ mi yär ni luɔk kä ta̱a̱ liŋɛ jɛ ciɛ community. Yeah, kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ gua̱th ni ti ŋuan thiek ni ti ŋuan ku kɛn argue kɛn ni ɔ thiek gua̱th mi bar rɔɔd thi̱n ko dɔ̱ŋ bi luäk bi wä jek thi̱n ti thi̱n. So luak Kuɔth jɛn gua̱th mɔni. So ni ci rɔ bar luak Kuɔth, that's mean ni te bi ku ŋäth ni yiëë Kuɔth kɛn dɔ̱ŋ luäk di̱t wä jek ɔ kɛ ti luak Kuɔth. Ciɛ jɛn. Duŋ nɔ gua̱th bar rɔ thi̱n i̱ jiɛn ji̱n ji̱ rik ni ku la ji̱n in dɔ̱ŋ dee kɛn a rik ti dɔ̱ŋ di solve la ji̱n ti dɔ̱ŋ di luäŋ la ji̱n. For example, a ji̱ kua kam this analogy mi tɔt nɛnɛ. Ɛn i̱ kä tam tin ɛ gɔrɔ grade 12 kɛ jɛ kä Gambɛla. Almost la na pal kɛ tɛk ni ni. Ko ba ɣɔn ba kulɔ lat run maybe mi cɛ kɔn tɔk kɛ juɔk mi na mɛn bi na pal kɛ tɛk mini. Cause ba ɣɔn ba kɛ lat. And then cɛ tuɔk kɛ rɛw kä cɛ pal kɛ tɛk mini bɔ kä cɛ grade 12 kɛ rɛw. Ci puɔ̱ny na kɛn a ben. Analogy ma kualɛ nɔŋ kodi mɛ cɛ ben wä kä Addis Ababa cɛ ben gua̱r pany. Alɔŋ kɛ cɛ la cɛn kɛl mɛ kan mi kä grade 12. Kä kan mɛn wä palɛ almost la wä palɛ maybe dɔ̱ŋ diɛ wä kä diɔ̱k kiɛ ŋuan ji̱ run a kɛ liw. But cu puɔ̱nɛ cu ben. Ɛn te mi ɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ku gui̱ni ya di Kuoth di lat jɔr kiɛ di lat contribution Kuɔth di cɛ te thin alɔŋ. Dee cu lar that is simple as that, 'cause ɛn i̱ Kuoth ca thiec ni kä rɛw kɛ thɛk mi̱ni kä thɛl mi cɛ kam kä thɛl mi bɛl thɛk mi̱ni. That's mean you sacrificing yourself. But mëë ka rɔɔdɛ ben sacrifice and then cɛ wä lat ni nyiŋ kä ti latdɛ cɛ kuën cɛ nɛmɛ ca jek kɛ luaŋdɛ la buɔ̱mdɛ. So ɛn ta̱a̱ dee ku ben conclude, okay, Kuoth mi cɛ kam pual puany kä ruadɛ, there's no need for such a mess mi dɔ̱diɛn mi dee te thi̱n kui̱cɛ mi. So guici jɛ di kä tha̱a̱ŋ analogy ni ti la lat kɛ ti ce̱tkɛ ti ti, 'cause mi nan ci thiec ni ci jɔk luek kunh almost tëëkɛ luek kunh ti ŋuan ti dɔ̱ŋ dee kuɔr dee kɛn kɛ cop. Ɛn babur mi ca nhɔk di ruak Kuɔth dee wä yath piny, then dee ŋak luak Kuɔth dee rɛ yath piny. So kɛn ɣöö yieth kɔn luek kunh ti ŋuan piny thi̱n kɛ kui̱ kɔ bi kɔn hope bi kɔn ɛ jek thi̱n. Guici ɛ di ɛn tɛ, 'cause tha̱a̱ŋ gua̱n ɛn tɛ tëëkɛ kɛn ɛ ti jak Kuoth kɔ ba Kuoth ba kuɛth kɛ kɛ. And then bi ram in dɔ̱diɛn cɛ ŋa̱th in dɔ̱ŋ derɛ Kuoth derɛ ŋɛth kɛ jɛ, cɛ bi ŋɛth kɛ kui̱ kɔ cɛ ram in dɔ̱diɛn cɛ nɛn kui̱c mi kuɛ Bible interpret jɛ kä tëë ti kɔ̱kiɛn ti kuɛ lat kui̱c mi. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ guic yɛ dee lɛl di ji̱ community kä. Tëëkɛ kui̱c mi wä jɛ rɛy duël Kuɔth. Ɛn ca ɣɔn bɔk mi lat jɛ ɛn ɣöö kɛl kä tin jak ŋuani kä wä jɛ ɣöö mi ca duël Kuɔth mi ca käp ɛ ram mi kui̱ ta̱a̱ŋdan derɛ duɔ̱ɔ̱r lat kɛ jɛ so derɛ. Ti jɛ ni mi kuanɛ lar puc biblically, kä ram mi scholar kiɛ kä ram mi ci kuɛn Bible derɛ ŋa̱c jɛn gɔ fasting day kiɛ praying kä ruaadɛ. Ciɛ yi dee wä jakä fast kä mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn let kɛ ki̱t ɛ thi̱n. But min ŋa̱cɛ ɣöö pal luäk ji̱ kɛ bi Kuoth ji̱ become understanding. Okay, bɛ ji̱ moc kɛ deep insight kä ma go̱o̱r mɔ bi la. Cɛ rɛ di pal kɛ bi tekɛ understanding, di pal kɛ bi tekɛ deep understanding kä ma go̱o̱r mɔ bi kuɛn. Di pal bä kɛ bi tekɛ kɛ internal calmness. Kɛ mi rual wi̱du kä rual ca̱ru kɛn whatever thing, so ci mi ledi dala. Yeah. So bi dhil pal kɛ wä bi internal calmness, bi tekɛ internal ability kɛ bi min go̱o̱r mɔ ledi, bi tekɛ full understanding kɛ jɛ. So but mi kan go̱o̱ri ba nyuɔ̱n jɛ na i̱ pal kɔn kɛ banɛ wä tekɛ understanding, kiɛ pal kɔn Kuoth kɛ der kɔn moc kɛ understanding kɛ banɛ tin wanɛ lat banɛ kɛ wä lat kɛ guir mi te rɛy dee kɛ pɛl piny kɛnɛ pɛl yieen piny. And then banɛ wä ɛn jiök ni kɔn bia pal kɔn ba yɛ maŋ ti gɔk jɛ. Ɛnɔ. Ɛn mi, yes, ɛ bath. All right. Ɛ bath ɛn mi. Ɛn mi la thuɔkɛ, ɛ jɛn in cɛ nyɛl, wä. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw thuɔk kɛn ɛ kac, bikɛ jɔɔc rɛy luaak Kuɔth. Jɛn a wä lat mi da̱a̱n ɛn wä di. Ka̱a̱cni tin tuɔɔk bä ɛn tämɛ yar kɛ ni luaak Kuɔth. So ca yɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ ci riɛm mi gua lar di̱t di. Dee raan cu lar thil mi thuɔk yar luaak Kuɔth. Mi ni nɔ ɛn tämɛ min ci nu kä ci community ci kuɛth ɔ. Kiɛ thil community ca kuɛth ɔ, ni ca kuɛth ɔ tɛ. So luaak Kuɔth. Mi nyɔn ɔ rik tin tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy luaak Kuɔth tin ci tuɔɔk kɛ gua̱thkiɛn. Ca nuŋ ni community kueth, nuŋ kɛn luaak Kuɔth. So lat kɛ kɛ guami dak experience na. So. Gat Puk, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac in dɔ̱ŋ ci kɔn ɛ kuɛn. Diɛw jɛ kä ci man kɔn tin guic ɛn ruac ɛmɛnɛ. Bi kɛn lesson mi gɔaa bi kɛn ɛ ka̱n thi̱n kɛ kui̱diɛn kɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee ran tikdɛ wä gɛr kɛ jɛ mɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee ran contribution dee ran lat kɛ community kɛ jɛ. Ɛn te ci kɔn cop kä thaak in juak almost kɔn tekɛ 3 minutes and then bi conversation dan bi thuɔk. Part mɛ bä kam ji̱ kui̱ kɔ diri ram a dɔ̱diɛn ɛ bä lɔ nuŋɔ diri ɛ ba̱ny thiec mi di lɔ thiec kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ dee lɔ ba̱ny audience ni kɔn gua. Mi nhiam. Mi canɛ riɛk Nuɛɛri canɛ kuŋ a cɛ mi dɔ̱ŋ ci kɔn kuŋ a jɛ. Dee tuk di. Nɔ bi kɛn the four group tin cä nyal mi daan. Bikɛ ben gua̱th kɛɛl. Kɔm daan ca nyɛl kɔ go̱r kɔn four group bikɛ ben gua̱th kɛɛl kɔ bikɛ future duŋ Nuɛɛri bi kɛn a ben discuss. Bi kɛn a bä lat. Ɛn ɣöö bikɛ kulɛ ben gua̱th kɛɛl dee luäŋ kɛ läni di. And then number two, ɛ ɣöö min real problem kä Nuɛɛri. And we are keeping blaming other kɛ riɛk in tekɛ kɔn. So now cɛ kɔn bi ma luäŋ kɛ luäk. Or we keep blaming them long ago. Canɛ kɛ bel for many years now. And yet nothing is happening. Meaning, blaming them, it actually, duundiɛn a contributed ni jɛn. They're just contributing to the problem in la internal kä kɔn. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn dee kɔn a the Nuer tekɛ accountability mi dee kɔn ɛ lat ɔ. Kä ram mi ci ciaŋ Nuɛrä cɛ ben guic kɛ ta̱a̱ŋ dan dɔ̱ŋ dee Nuɛr. So derɛ jak thil kɛ jɛ. So I guess rɛy wä ti dee kɛ rɔm dee kɛ kulɔ guic. Wa cam dɛŋ pɔk cam dɛŋ ci lɔc tɛth lɔŋ kɛ ci ruac kɛ kɔ ɛn bi tekɛ mal. Ci lɔc tɛth.